Me llamo Teresa y crecí en un pequeño pueblo de Michoacán, donde las tradiciones del Día de Muertos son sagradas. Desde niña aprendí que ese día los muertos no están ausentes, sino más cerca que nunca. Pero hay cosas que nadie te explica, como qué hacer cuando el alma que regresa no quiere irse. Miren, todo comenzó hace 5 años, un 2 de noviembre. Esa fecha está marcada en mi vida como una herida que no cierra. Yo tenía 27 años y acababa de perder a mi madre hace apenas 2 meses. Su partida me rompió en mil pedazos. Ella era todo para mí, mi consejera, mi compañía y la única persona que entendía mis silencios. En mi casa, el altar siempre fue motivo de orgullo. Mi madre lo llenaba con flores de cempasúchil, velas encendidas y el aroma de su pan recién horneado. Decía que así las almas encontraban el camino. Ese año, por primera vez, me tocaba hacerlo sola. Recuerdo que desde temprano el pueblo entero se llenó de vida. Las calles olían a copal, los niños pasaban con sus calaveritas de cartón pidiendo un muertito. Las familias iban al panteón con sus canastas llenas de comida y guitarras y fotos de sus seres queridos. El cielo estaba despejado y el aire, aunque frío, se sentía lleno de nostalgia. Yo preparé mi altar con todo lo que ella amaba: pan, su café favorito, su rebozo azul y una foto donde sonreía como si la vida no pesara. Coloqué 7 velas, una para cada día, que, según mi madre, las almas tardan en regresar a su lugar de descanso. Cuando encendí la última, sentí una corriente de aire frío que recorrió la habitación. Pensé que era el viento, pero las ventanas estaban cerradas. Mamá, si de verdad estás aquí, dame una señal, susurré. El silencio fue absoluto, solo el sonido del copal chispeando en la cazuelita rompía el aire. Pero de pronto, la llama de una de las velas parpadeó con fuerza y se apagó sola. Se me erizó la piel, intenté no asustarme. Me convencí de que era una corriente de aire, pero algo dentro de mí sabía que no era así. Esa noche decidí ir al panteón. Era tradición que las familias se quedaran hasta pasada la medianoche acompañando a sus difuntos. Llevé flores y una vela para el sepulcro de mi madre. El camino estaba iluminado por cientos de velas que marcaban los senderos entre las tumbas. El aire olía a flor y a tierra húmeda. Cuando llegué a su tumba, me arrodillé y recé. Pero a medida que la noche avanzaba, algo cambió. El ambiente se volvió más denso, más frío. El murmullo de la gente comenzó a apagarse, como si todos se hubieran ido. Miré a mi alrededor y me di cuenta que estaba sola, completamente sola. De repente, escuché pasos detrás de mí, lentos, arrastrados. ¿Quién anda ahí?, pregunté con voz temblorosa. Nadie respondió. Me levanté y miré entre las tumbas. Las sombras se movían, como si tuvieran vida propia. Y entonces la vi. A unos metros, parada junto a un altar cubierto de flores secas, estaba una mujer con un rebozo azul. Su rostro estaba parcialmente cubierto, pero la forma de su cuerpo me resultaba conocida. «Mamá», susurré, sin creer lo que veía. La mujer levantó lentamente la cabeza y sí, era ella. Tenía la misma mirada dulce, pero vacía, como si viniera desde un lugar muy lejano. «Te lo dije, hija», dijo con voz suave, casi un eco. «Los muertos regresamos cuando nos recuerdan». Yo di un paso hacia atrás, temblando. «Pero tú ya no deberías estar aquí». Ella sonrió, y su sonrisa era tan triste que me partió el alma. «No quería irme, Teresa. Tú sigues sola». Las velas a mi alrededor comenzaron a apagarse una a una, y el aire se volvió helado. Mi corazón latía con fuerza. Quise correr, pero mis piernas no me respondían. La figura de mi madre comenzó a desvanecerse, pero su voz seguía resonando en mi cabeza. «Si no me dejas partir, me quedaré.
pero si me quedo, tú no podrás vivir. De pronto sentí una mano fría sobre mi hombro. Grité y caí al suelo. Cuando abrí los ojos, ya no estaba ella. Solo quedaban las flores marchitas y una brisa que me lava los huesos. Salí corriendo del panteón sin mirar atrás. No recuerdo cómo llegué a casa, solo que el reloj marcaba las 3 de la madrugada. El altar seguía encendido, pero ahora todas las velas se habían consumido, menos una, la que estaba frente a su fotografía. Durante días no pude dormir. Cada noche escuchaba ruidos, pasos, susurros, el sonido del rebozo arrastrándose por el suelo. Una madrugada desperté y vi la silueta de una mujer parada frente al altar. El mismo rebozo, la misma postura. Me tapé la boca para no gritar. «Mamá», susurré. La figura giró lentamente hacia mí, y aunque su rostro era borroso, sentí que sonreía. «Déjame descansar, hija. Prométeme que vivirás por mí». No supe qué responder. Las lágrimas me nublaron la vista, y entonces ella desapareció. A la mañana siguiente decidí desmontar el altar, guardé sus cosas, apagué el copal y recé una última vez. En ese momento el ambiente cambió. Un rayo de sol entró por la ventana y por primera vez en semanas sentí paz. Desde entonces, cada día de muertos hago el altar con alegría, no con tristeza. Pongo flores nuevas, pan fresco y su foto, pero jamás vuelvo al panteón de noche, porque sé que hay cosas que deben de quedarse en su mundo. Y sin embargo, cada 2 de noviembre a la medianoche, una brisa recorre la casa, y la última vela, la de su foto, vuelve a encenderse sola. Yo ya no me asusto, solo sonrío y digo en voz baja: «Gracias por visitarme, mamá, ya estoy bien». Porque aprendí que los muertos nunca se van del todo, solo se transforman en recuerdos, en luces que siguen encendidas en el alma de los que amamos.